Witajcie moi drodzy, to ja Niklaus, a mam tu dla was co? No, Tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Ale witam was serdecznie, tu jest ze mną mój kamrat Miłosz, zaraz się tu z nim połączę, to jest CS. Co mogę powiedzieć? Jesteśmy w wybitnej formie, przed chwilą wygraliśmy dwa mecze turniejowe. Wygraliśmy 2 mecze turniejowe. I teraz kontynuujemy naszą dobrą... Nie mogę! Kontynuujemy naszą dobrą formę, jakby ktoś chciał kupić sobie CS-a. Polecam na G2, bo jest super tanio. Boże, gramy. Miłosz, czy ty to słyszysz? Nie, Czy ty to... Ja trzeci raz nie umiem się wygadać w ogóle. Bo... Weź go zmutuj jak się mutowało? Wchodzisz na tab, No. nie? Klikasz prawym myszką na niego i klikasz Który to? zablokuj Colin. komunikację. Kajon jest Colin. O... Ej, dalej słyszę. No, bo... Także moi drodzy, widzicie w jakich warunkach przyszło nam grać? Wyborowych, jak to się mówi. Wyborowych. Bo ja sobie delikatnie kamerkie... Już dalej słyszę tego Sinę od ciebie. Ale to nie. To nie od Ja ciebie? już go przestałem słyszeć. No to Colin. To do łeba mi chyba pierę. Nie, bo Ej, ja go ale- ściszyłem sobie. Ja go wymutowałem go całkiem. A ja już go nie słyszę. Chyba wyłączył. A czemu ja tak jakby widzę cały team taki na szaro? Bo nikt nie żyje. A, bez to. No fajnie. No rozjebie mnie. Dalej go słyszysz? Tak trochę. Także to jest nieprzeciętny początek meczu wyborowy, tak jak mówiłem. Ale tak jak też mówiłem, przed tym meczem wygraliśmy 3 mecze turniejowe pod rząd. Owszem. Tak było, także i tutaj myślę pójdzie nam nie gorzej. Dobra, zagramy sobie oszczędnie, ja sobie muszę jeszcze grę trochę zgłośnić. O, dobra. No i co, jaka jest taktyka? Taktyka jest tak zwana klasyka B, czyli BB jak bomba. Bomba za winklem. O, poszedł flash. To nie nasz. Obity mocno na szorcie. Dobra. 15 HP ma. Ja się boję trochę. No, fajnie nas klepią. Dobra. Shit. Ale wbita! Przy pomocy karambita! I na żeb... bez. Weź bombę. Miał się po lewej. O. Zabiłeś Putina. Za tą akcję łapka w górę. Bo to się już może w tym meczu nigdy nie powtórzyć. Dobra, tracio. Idzie. Dupca. Yeah! No i tak się, moi drodzy, robi przy pomocy karambita w kichach, tam wiadomo. Jak to śpiewał? Wiesz... Kto to śpiewał? Aha, dobra. No. Czy ja chcę grać z tą bronią? No niech już zostanie. Jak już tak jest, to już niech tak będzie. Dobra. Ja mam wrażenie, Forward. że nasz team to jest jakiś taki troszkę... małpy z cyrku, nie wiem. Nie wiem, Cyrkiem czemu mi się mausem. tak wydaje. Ale tak chyba jest. Wow! Ze schodów. Pa. Już chyba coś włączył, jakieś ulepszacze. Szalony polepszacze do ciasta.
Szalony E. Niklaus. Po lewej. Chyba. Ino Putin. Brama? Drzwi... Skąd walił? Nie wiem. A tu jest. No Nie i... wierzę. Nie dowierzam. Ja nie wierzę, moi drodzy. 8-1 staty. To Ale to łapki w górę trzeba maszować, no moje, za takie granie, to ja bym se dał normalnie, ja bym se donate'a dał, jakby to na live było. I to takiego, nie? Nie jest takiego tam, że za 5 i no takiego za 200. Za 200 co najmniej. Dobra. To B jest jakieś takie szczęśliwe. Zobaczymy, kiedy się to szczęście wypali na tym B. Is that you? Tak, rzucę pod nogi Mołotowa. Popuśćcie to ty. Co, wbijamy TB? Jeden po lewej za korytarzem. Dobra. Shot za shot. Wbijamy. Wbita. Winkiel! Dobra, patrzcie jako, tam, jako. Jest w tunelu. Ej, jak pod publikę to lepiej, nie? Przecież my poprzednie mecze też wszystkie wygraliśmy. Zapomniałem. Ale wtedy szło tak, mniejsza była ta dynamika jednak. Tak. Aż tak nie było to aż takie porywające. A tu jest wybitne. Pu. Znowu B. No nie wytrzymie, znowu obróciło. Co ja Nie. Ej, czemu nasi grają... Zaś zabiłem tego samego na początku. Ej, wbijamy B? Bo... Tak, wbiję jeden na szorcie. Dobra, to wbijamy. Come on, come on! Dobra, chodź mi już. Idziesz tu? Idę. B jest czyste, zabezpieczone w miarę. Nawet całkiem dość. Drzwi! Dobra, Tunel. easy. Uwaga. Ach. Ej, ja już mam 13 zabójstw i jednego zgona. Ja ten odcinek nazwie Arabska Wiosna. Ludy. Świt Odysei. Kosmicznej. Dobra. Ej, coś czuję, że się poddadzą. Mogliby się poddać w sumie. Ja najwyraźniej im nie idzie. No weź se wejrzyj, no nie w sumie aż takie staty... LOL! Napisz. Eliet. Napisz im. Bardzo spoko ze strony Kolina, że mnie obił na starcie. Są tam w B? Nie wiem. Ja, jedne z Tak są, z no. Diglem. No nie wiem jakby to. Dobra, ja spróbuję od tyłu ich wziąć. Bier ich. Mam jednego. Wbijajcie tam, wbijajcie. Ja nie żyję. Okno. A. Gdzieś koło okna. Albo A! Dobra. Moje poświęcenie nie poszło na marne. Jakie ty masz staty? Jakie szalone, 16-2. Aż se chyba kupię AWP. Nie, bo nam w ciepło pewnie jakieś lebrów.
Już zobaczę ile przebiegło. Ej, ale mam najgorszy ping z teamu. A nie, to wynik jest, sorry. Jeden. Drugi. Dwóch na B. No po co to zasmokowałeś, gościu? Ja tam chciałem wchodzić. Nie wierzę. Ja też nie. Dwóch na szorcie. Schody lewo, lewo, lewo! Aha, to nie ty. Kurde. Się z tego stresu. Dobra, wbita, wbita. Dwóch jest ino. Chodź. Come on, B. Ej, gdzie? Co? Czemu bomba padła? Aj, po ptokach. Moi drodzy, 6-1, tak się gra. Porobieni. Porobieni, 17-2 staty. Ale bomby nie biera. Bo bomba jest pechowa. Bomba parzy. Bomba parzy jak gorki kartofel. To jest pytanie teraz do oglądających odcinek. Czy graliście kiedyś w gorącego kartofla? Że się coś rzuca i trzeba to przerzucić do następnej osoby, bo kartofel parzy. Albo w głuchy telefon. Albo w pomidora. O, ty skurwysynie. Już tam nie idę. Dobra, wbiją B. Tyla, tyla. Porobieni. Promieni, kurwa. No i kurwa, co jest raz, dwa, trzy. 16, 18, 2 staty, 4 MVP. Trochę cię gonię. Ale tylko tak trochę. Nie no, jest wybornie. Ja na miejscu przeciwnika bym się poddał. Bomba jest w rozterce, co ma zrobić ze sobą? Pum, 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 pum. Zaawansowane strzelanki w dym. Znożowałem! Jest! Od tyłu nas biorą. Kurde, z obu stron. Chodź midem. No Jeśli czekaj, możesz. bo się boję się przejść, że mnie zabiją. Dobra, idę. Już chciałem powiedzieć, kurde, coś zaczynają grać. Ale to mi się musiało ino zdać. Żyjesz? Hopie. Ej, ja cały czas tego Kate'a zabijam. Kechta. A ja Jest tego ten fast Putin, killer, nie? coś tam. Oni jak mają 7, 6, 3, 4, no to my troszkę lepiej tutaj generalnie stoimy. A się pewnie okaże, że to jest srebro... pół. Tak, srebro 2 bym strzelał. No. 2, 3, 3 przebiegło. Ale wróg jest wróg. 3 na B. Niech mi oddadzą rangę mojego gołębia w zbożu. Gołąb w gnoju. On jest teraz... ale... no... Tam jest AWP na B. Kolego. Co ci to było? A ja się spełniam z AWP-ą. Nie, porobił mnie w tunelu. One is in the W której tunnel. części? A, nieważne. Colin porobił. Colin nawet nie jest taki zły. Środek tabeli. Jest tak zwany klapsznityt. Between. Dobra. Chyba powinienem trzymać celownik wyżej. Nie po nogach! Już widzisz te komentarze? Nie po nogach! Jeden. Kurwa, Mikołaj! Pestkuj!
Co ja tutaj... Jandek. Co ja... Ja dryluję wiśnie, żebym ja kurwa pestkował? To był żart. Gówno wart. Weszliście już nasz... Na długo. Wchodzę z AWP. No powiem ci, że na długiej cygańska jesień. Cygańska jesień szumi koło... Gdzie? Dół? Ja, Co? dół, Skąd on? dół, Ja. CT. Co Znaczy on CT, zrobił? co ja gadam. Gdzie on jest? No jest tam, City. Kajś. No już powiedziałem. No jest tam! Jaki wylew. Dziatel, you must be fucking blind. Tyłem do niego stał. Jaki w ogóle nick? Dziatel. Dzian... Dziatel. Bleh. Super dziatel! Super partia dziatel! No nie wierzę. I zobaczysz, i oni teraz zaczną wygrywać. Nie! Trzeba ich zdusić Ale w mam zarodku. mało pieniędzy. Ile? 16 tauzenów. Ale ty się skromny, Miłosz. Jak Dan Bilzerian. Ale nie mam kota. No i tych wszystkich dup. Jeden na B. I no jeden. Mhm. Kurwa, awupiarz chyba. Nie awupiarz. Ktoś tam se pyka. Ale nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, Colin ze snajpą idzie, to go teraz sprzątnie. Kurde. La cucaracha. Cucaracha. Na. Kaj ta bomba. La cucaracha. Buone ne topi. Colin! No. Dobrze. Się martwiłem. Ka jest bomba, a bomba leży. Bomba jest w CT, a jest jeden na... O. Zlemiłem. No nie, bo bombę... No... Niech on idzie. Co się dzieje? No bo tam jest hop przy tej bombie, a za tą skrzynią idealnie. Ej, Russia, we gonna lose it. Dobra. No i... Zaczyna już się. nie mam tylu Mówiłem. pieniędzy. Mówiłem, nie chcę tej bomby. A, nie mówiłem! To już nie jest to, co na początku. Odzyskali O nie. wiarę w zwycięstwo, mi spadły staty już ino 20/5. Bida. Dalej KD 4-0. 1. Co? Co? Co to się dzieje, panie kolego? A wupa nam idzie. Wbili my B czyste. O, Drzwi? w tunelu są chyba. No. No oni mogą być wszędzie. Kurde, no Mówiłem. jednego porobiłem, no ale dwóch to ciężko. 22-6. Już nie 4-0. Ej, no co się dzieje? Co się dzieje? Nie wiem. Ostatnia. O. Szybko idzie. I see them.
Bo byśmy B1. coś zmienili i pobiegli na A. Kurwa, jak nas klepią. Jaki down Żyjesz? tego Denkena, no żyje, ale... Jak już takie wciry dostajemy, to już by po swoich mogli nie bić. Kurwa, łomy. Kury. Ja tu mam pojedynek na AWP. Ach, Przeżnąłś. AWP jest Kaj, tu w prawo. Tu w prawo tu u w góry. prawo. No, była. O. Jest. Wyskocz mu. Dobra. 10-4 na pierwszą połowę, no nieźle. Ja wolę grać z tej drugiej strony, także Ostatnia runda. dobrze. A to nie tamta miała być ostatnia? Nie. A. To okej. Let's go. Jeden. Nie dam się. Pieronie jasny. Kate się na mnie zemścił. Ej, widzisz co robi Colin na spawnie? Nie, nie widzę. Bo już jestem na longu. Colin, you fucking idiot. Co robi? Colin stał na spawnie i wystrzeliwał literkę H na ziemi pistoletem. Co? Co Ja już jest? myślałem, że on go nie zabije, no bo miał hopa od tyłu i... Ta presja, te napięcie. Gdzie zginął? No, w sumie zapomniałem. Nie, w ogóle nie odnotowałem tego. No ale no... Nie no, spoko. O, Miłosz! W ostatnim momencie. W sumie. Omygygichy. No, ale powiem szczerze, że więcej się po tej połowie spodziewałem trochę. No. Spodziewałem się mianowicie, że ich zmiażdżymy. Totalnie. Totally. Totally annihilated. Teraz jeszcze tylko 5. Albo aż. Ja idę tradycyjnie na B i będę słuchał. Bo kto A ja nie słucha, poszedłem sam na A. ten jest głucha. Z policji. A, Są B? B zadymili. Chyba nie będzie B. Nie będzie B. Wbijają B od Wida. No. Mid. Sam se dałem radę. Ej, a gdzie reszta? Na B. Bomba na midzie. Bomby z mid. W tunelu 2. Bijamy. Jeszcze jeden. A! Porobieni. Porobień, kolego. 12-4. Dobry wynik. Mogliby już kapitulirę. Oni walczą do Ja, końca. kapitulieren werden wir nicht. O, już się wyrzucają. Już jest spina. Nie, to u nas jest. Aha, to u nas. Nie wiem, czemu go wyrzucić. Lol, a ja sobie scenę zmieniłem na... na tym, na nagrywaniu, bo F2 klikłem. Tak, Sorry, chodźmy guys. wszyscy do stajenki. Ej, oni wbijają shortem, a tam nikogo nie ma. O skurwysyn, to ja już tam... Ja lecę wielkie tyły. Leć shorta. Tu spät. No. Dobra. Właża do Dumbledora.
Takich wielkich nie musiałeś robić. 2 CT, 1 long. I 2 CT. Mhm. Dziękuję. LOL. Wszystko. Ty się bo jakiegoś speeda zjadł. Mocarzyka. A, to bez to mnie tak w nosku kręci. A. Nie, bo potem powiedzą, że te Poloki jak grają w CS-a to się szprycują wapnem gaszonym i watą szklaną. Niklausowi idzie jak na speedzie. What? Myślę, że tam... że mam omamy. Long! Long. Chyba tego speeda pomieszali z jakąś kredą. Wbijamy. Long i short. Dobra. Jeszcze ostatni long. My job is done. Bomb site. Bijam na bombsite, a kolejny teropad. No i zgadza się. Jak w piosence. Tak śpiewali. Tak było. 14-4, ładny wynik. Nie powiem, u mnie 34/7. Dobre staty, dobre. A se wezmę granata zapalającego aż. Ich zapalę. A się okaże, że to są te globale, nie? Ja. Mm. Global Celebro 3. Might be. Na A puść. Tunel. Już nie. Mid biegnie do was. Dobra, idziemy. 3 na midzie. 3 od mida. O lol. Ja nie mogę. Porobieni. Kto to gra? Kto to gra? La cucaracha. O, awupka. Kto to gra, panie, tak? A on teraz podłoży. Nie. A nie, tu jest Szczególnie, bomba. że bomba tu leży. Ej, a bomba idzie ruszyć? To by było za Nie, nie. łatwe. W ogóle podnieść, nie? I Ja uciec podnieść z i nią. schować. Nie wiadomo, kto ją ma. Chyba sejwuje, ale nie. Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. O, chyba meczowy. Chyba mieczowy. To jest miłość. Bardzo wesoły turniej. Bardzo wesoły. Powiem szczerze, dawno nie grałem weselszego. Chyba zaś zacznę grać w CS-a. Bo to jest Polecam. takie nasze dopiero są powroty. Czemu mnie nigdy nie ma tam, gdzie jest akcja? Ej, to pestkowanie jednak działa. Trochę. Ej, Kajłony Ejsa są. pierdolne. Ach! No ale dobra. O Boże. Co? Ja jestem teraz elitarne srebro? Przecież ja miałem być global elita. O Boże. Jaki wstyd. A jakie oni mają staty? O, rangi też mieli dobre. Co? No ale staty 42/7, myślę, że to są dobre staty. No i moi drodzy, co mogę powiedzieć? Załapkujcie film w opór, bo tak wesołego meczu
może już nie być w naszej karierze tutaj generalnie, no i co. Wpadajcie na Facebooka, na Hitboxa, do wszystkiego macie linki na dole w opisie i no, trzymajcie się.